loves the sunshine. Hei, tere tulemast nahahoolduse ja poputamise kanalile. Minu nimi on Anni. Tänases videos jagan sinuga The Ordinary top 5 seerumit. Mõned neist on minu nahahoolduse rutiini kuulunud juba eelmisest kevadest, seega üle aasta, ja olen siiani jätkuvalt nende fänn. Teise taga on veidikene uuemad avastused, mida soovin sulle jagada. The Ordinary üleüldiselt on väga palju seerumeid ning nende nimetused võivad kiiresti pea ringi käima ajada. The Ordinary on nahahooldusbränd, mis keskendub just nimelt toimeainetele ning ka nende seerumite pealkirjades on tavaliselt just need samad toimeained ära märgitud. Ja need toimeained on tegelikult just suunatud erinevatele nahamuredele, probleemidele, nendega siis tegelemiseks ja nende parandamiseks. Ja tänu tegelikult Ordinary toimeainete segadusele, millest ma alguses üldse mitte midagi aru ei saanud, said alguse minu teadlikum nahahoolduse teekond. Sest ma pidin hakkama lihtsalt uurima, otsima, lugema, mida mingi toimeaine nahas teeb. Ja sellest kasvas välja ka see kanal, seega kui sind huvitavad toimeained ja nendest arusaamine, siis oled õiges kohas. Aga miks üldse seerumid ja miks üldse seerumeid kasutada? Seerumid on väikese molekuli suurusega, mis tähendab seda, et nad imenduvad nahas palju sügavamale. Tänu sellele on seerumite koostises palju aktiivaineid, neid samu toimeaineid, mis tegelikult just vajavadki jõudmist naha sinna sügavamasse kihti, termisesse, et hakata meie naha heaks tööle. Seerumeid saab kasutada kihiti. Neid saab kasutada ühes nahahoolduse rutiinis mitmeid. Mina tavaliselt kasutangi umbes 2-3 seerumit, kas hommikuses või õhtuses rutiinis. Ja tegelikult tänu seerumite imendumisele annavad siis nad nahale sügavama niisutuse. Kreemid tavaliselt pigem jäävad naha peale ja pealmistesse kihtidesse. Seerum annab aga sügavat niisutust. Minul on pigem normaalne nahk ja kaldun ka teinekord ikkagi vistrike tekkele. Kui sa ei tea veel täpselt, mis nahatüüp sinul just on, siis lingin sulle siia ülesse ühe video, mis on tegelikult esimene YouTube'i video, mille ma siia kanalile üles laadisin. Seal videos jagan sulle nahatüübi väljaselgitamiseks testi. Seega kui sa ei ole veel päris kindel, mis nahatüüp sul on, siis saad sellest videost võib-olla abi. Ja need 5 seerumit, mida ma sulle tänases videos siis jagan, usun toimivad väga paljudel erinevatel nahatüüpidel, sest nad on sellised suhteliselt suure amploaga, tehes siis samal ajal mitut head asja su nahas. Ja jäägem siis vaatama ka video lõpuni, sellepärast et video teises pooles jagan sulle kõigi nende 5 seerumi kasutamiseks häid nahahooldusrutiine, kuidas nad siis oma nahahoolduses toimima panna ning mis järjekorras täpselt neid nahahoolduses kasutada võiks. Aga lähme siis The Ordinary seerumite top 5 juurde. Ja need top 5 seerumit ei ole minu jaoks nii-öelda tähtsuse järjekorras või paremuse järjekorras, vaid need tõesti 5 seerumit on kõik minu lemmikud. Esimesena mainin seerumit, mis väga paljudele, kes on mu kanalit juba jälginud, ei tule üldse üllatusena, aga ta on tõesti nii hea. Ja selleks on The Ordinary aminohapete seerum pluss B5 vitamiin. The Ordinary aminohapete seerum kuulub siis niisutavate seerumite hulka. Sellest seerumist räägin lähemalt kui ma niisutavate seerumite videos, seega saad sealt võib-olla veel lisainfot. Aga miks kuulub ta minu top 5 hulka, on just see, et ta on niivõrd imeliselt kerge, ta on vesine, ta on justkui toonik, aga samas on temas peidus imelised aminohapped, mis aitavad nahka siis niisutada ning samal ajal aitavad parandada naha loomulikku kaitsevõimet. Ehk siis ta on imeline seerum kõigile nahatüüpidele, niisutuseks, kaitseks, ülesehituseks ja eriti hea ka tegelikult tundlikule nahale, sest et aitab tundlikul nahal olla siis vähem reageeriv. Ja samuti ka kõigil, kellel on väga rasune nahk, seerum on imeline, ta on niivõrd kergesti imenduv, et ei jäta su nahka kindlasti rasvaseks, aga niisutust vajavad kõik nahatüübid. Mina kasutan aminohapete seerumit igal hommikul ja õhtul esimese seerumina pärast nahapuhastust. Kannan siis näole umbes 4, 5, 6 tilka ja kaelale dekolteele nii umbes 4 tilka.
imeline, kindlasti minu top 5, olen juba seda seerumit kasutanud üle aasta aja. Kes soovib sarnast, kerget ja vesist niisutavat seerumit, siis The Ordinaril on ka Marine Hyaluronics ehk siis mereline hüaluroon, mis on väga sarnane aminahapete seerumile, mis samuti mulle tegelikult väga-väga meeldib. Aga lähme edasi. Number 2 ja selleks on antioksüdantide seerum The Ordinarilt resveratrol 3% ja feruulik hape 3%. Imeline antioksüdandi seerum, mida soovitan kasutada hommikuti. Tegemist on minu jaoks natukene uuema seerumiga, mida olen siis enda nahal katsetanud viimase kuu jooksul. Antioksüdandid on väga head kasutada just hommikuti sellepärast, et nad moodustavad koos SPF kreemiga sinu nahale päevaks topeltkaitse. Antioksüdandid ehk siis nahavitamiinid aitavad siis nahal mitte niivõrd väga stressi minna. Ja mis põhjustab siis nahastressi, on siis kogu välised agressorid, näiteks saaste, heitgaasid, UV-kiired, mustus, vabad radikaalid. Lisaks on see seerum ka väga toitev seerum. Imeline just neile, kellel on kuivem või dehüdreeritud nahatüüp. Minul on küll normaalne nahk, aga tunnen ka, et seesama seerum sobib mulle tegelikult väga hästi, sest et ta on hommikul kasutades just nahale mõnusalt poputav ja niisutav. See seerum siis ei ole üldse vesine, vaid pigem jääb nahal lausa sellise õlisema tundega, kuigi ta tegelikult on õlivaba. Seega ka rasune nahk ei pea seda seerumit tegelikult kartma, sest et ta ei sisalda tegelikult õli. Küll aga tõesti ta jääb nahal veidikene õlisema tundega, selline väga poputav, pehmendav, niisutav seerum. Hea siis kasutada näol umbes 2-3, maksimum 4 tilka, et jällegi ta saaks mõnusalt imenduda, et ta ei jätaks siis nahka nii-öelda natukene liiga õliseks. Umbes 5-10 sekundiga minu nahal see seerum imendub väga mõnusasti, jättes sellise natukene kerge glow. Ja kindlasti ka ära unusta lisamast seda seerumit ka kaelale ja dekolteele umbes 1-2 tilka. Resveratrol ja feruulik hape on siis 2 väga-väga tuntud ja väga-väga tugeva toimega antioksüdanti nahahoolduses. Ja neid mõlemaid on tegelikult sellesse seerumisse lisatud päris suures koguses, 3%. Seega ta võib tegelikult osadele nahatüüpidele võib-olla olla isegi natukene liiga tugeva toimeline. Võib esineda siis väikene kihelus, kipitus. Minul jällegi ei ole esinenud mitte midagi sellist. Kui midagi sellist esineb, siis võib-olla ära kasuta seda seerumit igal hommikul. Võib-olla sellisel juhul kasuta seda seerumit ülepäeviti. Ära lisa seda nahale liialt, 2-3, maksimum 4 tilgast tegelikult aitab. Kes tunneb huvi näiteks The Ordinary C-vitamiini seerumite osas, siis olen varasemalt kasutanud, mis tegelikult oma konsistentsilt ja kasutajasõbralikkuselt on sarnane sellele samale resveratroli ja feruulik happe seerumile. Ja selleks on siis C-vitamiini seerum The Ordinarilt nimetusega ascorbic happe 8% ja alfa-arbutin 2%. Võid ka seda seerumit katsetada hommikul antioksüdandina, kui oled huvitatud just nimelt C-vitamiini seerumist. Mõlemad nad mõnusad ja väga head nahale antioksüdandid, kasutamaks siis just nimelt koos SPF kreemiga. Aga lähme edasi. Ja number 3, The Ordinary seerum Matrixal 10% pluss hüaluroonhape. Tegemist on siis peptiidide seerumiga, mis siis sisaldab endas teada-tuntud peptiidühendid nimetusega Matrixal. Samuti on siia lisatud ka naha niisutamiseks hüaluroonhape. Peptiidid siis liigituvad nahahoolduses just sellesse kategooriasse, kes soovib oma nahal miimilisi kortse natukene vähendada. Ehk siis väga head koostisainet kasutamiseks umbes alates 25-28 eluaastast. Aga lisaks siis järjepideva kasutamisel siluvale efektile on ka peptiidide seerumid nahale mõnusalt niisutavad, olles siis imeliseks nahahoolduse tooteks tegelikult kõigile nahatüüpidele. Kui ma antioksüdantide seerumeid soovitan just päevaseks kasutamiseks, sest nad toimetavad just päeval meie naha kaitseks kõige enam, siis peptiidide seerumit võid kasutada nii hommikuti kui õhtuti. The Ordinary Matrixali seerum on veidikene rohkem viskoossem ja sellisem geeliam, levides samal ajal nahal väga mõnusalt laiali ning imendudes jällegi suhteliselt kiiresti, andes siis koheselt mõnusa niisutava tunde. Minule meeldib just peptiidide seerumit kasutada selle mõnusa viskoossa ja niisutava omaduse poolest. The Ordinary tootevalikus on ka teine peptiide sisaldav seerum, mille nimi on Buffet.
Kui sellesse matriksaliseerumisse on lisatud ainult ühte konkreetset peptiidi nimetusega matriksal, siis bufee näol on tegemist peptiidide kokteiliga. Seega seal on lisatud ka lisaks matriksalile teisi peptiidühendeid. Olen neid mõlemaid proovinud ning oma kasutajakogemuselt on nad väga sarnased. Keelijad, hästi imenduvad, laiali minevad ja niisutavad. Seega vali kumbki neist ja usu mind, sa ei kahetse. Aga läheme edasi. 4. seerum, mis kuulub minu top 5 hulka. Selleks on siis The Ordinary Gran Active Retinoid 2% emulsioon. Mul on retinolidele pühendatud täiesti omaette video. Panen ka selle siia ülesse lingina, kui sa soovid siis retinolide kohta rohkem teada saada. Aga lühidalt kokkuvõttes on siis retinol naha vitamiin A, mis aitab nahal saada hakkama väga-väga paljude erinevate asjadega. Ta mõjub nahale nahka tugevdavalt, muutes siis pikaaegsel kasutamisel naha pealiskihi järjest enam tugevamaks, paksemaks. Vanuse kasvades naha kaitsekiht ja naha pealiskiht õhenevad. Tänu sellele tekivad ka miimilised kortsud ja nahk muutub kuivemaks. Retinoli kasutades aitad sa nahal enda vastupanuvõimet ja naha paksust hoida siis selle õhenemise eest. Ja sellest järeldudes võib öelda, et retinol on number 1 vananemisvastane toimeaine nahahoolduses. Retinol siis suudab naha uuenemisprotsessi kiirendada, seesama protsess, mis tegelikult vanuse kasvades meil järjest enam aeglustub, aidata siis nahal olla rohkem värskem, nooruslikum ja säravam. Samuti aitab retinoli seerum võidelda peenete joonekeste ja väikeste kortsukestega. The Ordinary tootevalikus on 2 erineva koostisega retinole. On nii-öelda õlibaasil skvalaanõlis retinolid, teise tüübina emulsioonid. Olles kasutanud ka skvalaanõlis retinoli, siis nüüd võin julgelt öelda, et naudin mina isiklikult seda emulsiooni variandis palju rohkem. Tegemist on siis sellise natukene piimjama seerumiga, mis on suhteliselt kerge vesine. Samas jällegi kandub mõnusalt nahale laiali ning on lisaks kogu oma retinoli imelisusele ka nahale sügavalt niisutav. Koostisainete hulgast leian üles ka sellise imelise naha niisutaja nagu glütseriin. Retinoli seerumeid tuleb kasutada pigem õhtuti, sest et retinol UV-kiire ehk siis päikesekiirguse toimel kipub siis oma tugevust kaotama, seega tõesti retinolid kuuluvad õhtuse nahahoolduse rutiini hulka. Kui sa ei ole varasemalt retinole üldse kasutanud, siis kindlasti vaata minu retinoli videot, sest et nendega alustuseks mängima hakkamine vajab veidikene teadlikkust. Mina kasutan retinoli seerumit umbes 5 korral nädalas ja umbes sellise väikese hernetera suuruse koguse. Soovitan tõesti soojalt seda retinoli seerumit proovida, lisaks niisutusele aitab kaasa ka naha tugevdamisele ning säramisele. Ja siis muidugi kõik need tibakene vananemise vastased võitlused, mida see seerum endas sisaldab. Ja top 5 viimane, aga mitte üldse vähem tähtis. Seerum ei kuulu tegelikult üldse The Ordinary koduleheküljel näoseerumite hulka, aga selle kasutamine on sellegipoolest seerumitega sarnane ja ta on seerumitega täpselt samasuguses pakendis. Ja selleks on The Ordinary piimhappe 10% pluss hüaloroonhappe. Tegemist on siis naha happekoorijaga, millest rääkisin lähemalt ka oma naha koorimise videos. Kui soovid selle kohta veidikene rohkem teada saada, siis panen ta ka siia ülesse. Aga miks ma ikkagi otsustasin selle oma top 5 seerumi hulka tuua? Sest et sa tegelikult kasutad seda kui näoseerumit. Sa ei pesa seda maha, vaid jätata nahale mõjuma. Happekoorijaid on siis hea kasutada umbes 1-2 korral nädalas ja pigem õhtuti, sest et happekoorijad, glükoolhappe, piimhappe ja mandelhappe muudavad naha fotosensitiivsemaks. Seega, kui happekoorijad kasutad, on SPF su parim sõber. Piimhappe siis aitab surnud naharakkudel nahalt palju lihtsamini eemalduda, tuues siis nähtavale säravama ja uuema naha. Lisaks koorivatele omadustele on ka piimhappe nahale niisutajaks. Seega see happekoorija sobib just nimelt kõigile kuivema, dehüdreerituma
nahatüübiga inimestele. Jällegi, minul on ju normaalne nahk, aga endiselt naudin ka selle mõnusa seerumi niisutavaid omadusi. Ta on väga vesine, seega sobib ka rasusemale nahale, õlisemat tunnet sellest seerumist kindlasti ei teki. The Ordinary Beam happe 10% on siis mõnusalt vesine, kergesti nahal imenduv ja lisaks ka niisutav. Kannan seda umbes korra nädalas õhtuses nahahooldusrutiinis oma nahale nii umbes 4-5 tilka, kandes siis ta nii näole, kaelale kui ka veidikene dekolteele. Väga mõnus happekoor ja lisaks Beam-happele on The Ordinary mandelhappe, mis sellest Beam-happe seerumist on isegi tibakene viskoossem ja võib-olla isegi natukene rohkem poputavam. Mõlemad väga mõnusad, soovitan soojalt. Need ongi minu jaoks top 5 The Ordinary seerumit, mida soovitan küll kõigile teile proovida. Nagu lubatud, siis räägin nüüd, kuidas ja millal neid seerumeid oma nahahooldusrutiinis kasutada. Aminohapete seerum, kuna ta on nii vesine ja niisutav, sobib kasutamiseks nii hommikuti kui õhtuti just esimese seerumina. Pärast puhastust kanna aminohapete seerum oma näole. Lähme edasi hommikuse nahahooldusega. Kui oled oma nahale aminohapped ära kandnud, lased tal natukene nahka imenduda, aga ära lased nahal täiesti ära kuivada. Ja siis on väga hea minna järgmise seerumina peale just siis selle antioksüdandi seerumiga resveratrol pluss fervulikhappe. Ja hommikune imeline seerumi kogus on tegelikult nahal olemas ja võid siis nahale pärast seerumeid kanda kreemi ja kindlasti SPF-i. Kui tunned, et su SPF on piisavalt niisutav, siis võid ka näokreemi hommikuses rutiinis välja jätta. Kandes siis kohe pärast antioksüdantide seerumi veidikest imendamist nahale SPF kreemi. Ja lähme siis õhtuse nahahoolduse rutiini juurde, mis siis sisaldab neid top 5 The Ordinary seerumit. Jällegi esimeseks väga mõnus kasutada just aminohapete seerum. Teisena on hea minna peale peptiidide seerumiga. Matrixal 10% pluss hyaluroonhape, mis siis annab lisaks veel tibakene niisutust ja aitab siis natukene siluda neid peeneid kortsukesi. Ja kui sa oled otsustanud, et soovid kindlasti ka oma õhtusesse nahahooldusrutiini lisada retinoli seerumi, siis võid retinoli seerumi kanda ka oma nahale 3. seerumina õhtuti. Ehk siis alustad aminohapetest, lisad Matrixali ja 3. siis retinoli seerum kõige peale. Retinoli jälle alustamiseks kindlasti ära kasuta igal õhtul. Saad rohkem infot jällegi mu retinoli videost. Ja võid ka tegelikult Matrixalit ja retinoli kasutada õhtuses rutiinis vaheldumisi. Ehk siis nendel õhtutel, kui on retinoli õhtu, kannad aminohapped ja siis juba retinoli otsa. Ja kui retinoli ei kasuta, vahetad retinoli välja Matrixali vastu. Kandes siis alustuseks aminohapped ja siis Matrixali. Mina olen kasutanud õhtuti neid kõiki 3 koos ja väga mõnus tulemus. Leia jällegi enda nahale just sobiv kombinatsioon. Aga kuidas siis on Beam-happe kasutamisega? Beam-happe kindlasti käib õhtuse nahahooldusrutiini juurde ja Beam-happe, kuna ta on happekoorija, tuleb kanda nahale kohe pärast puhastust ja enne kõiki teisi seerumeid, isegi enne aminohappeid. Mina koorin siis oma nahka Beam-happega korra nädalas ühel õhtul ja selle õhtu rutiin on siis minu jaoks selline, et ma alustuseks puhastan oma näo topeltpuhastusega, siis kannan nahale Beam-happe seerumi umbes 4-5 tilka kogu näole kaelale, jätan ta veidikene nahale sisse imendumiseks, ei pese maha, siis kannan nahale aminohapete seerumi, et anda nahale veel lisaniisutust ning kannan siis juba nahale kreemi. Happeid kasutades tuleb jätta samal õhtul oma nahahooldusrutiinist välja peptiidid ja retinoli, pühendades siis tõesti selle õhtu ainult ühele tugevale aktiivainele, milleks on siis happekoorija. Kui sa aga tunned, et selline rutiin ei ole sinu nahale piisav, siis võib lisapoputuseks enne kreemi kanda nahale näiteks mõne näoõli. Mina soovitan soojalt just sellist kergemat, suvisemat õli, milleks on siis The Ordinary 100% skvalaanõli. Õli siis annab õhtuses rutiinis veel lisapoputuse ja muudab su naha mõnusalt pehmeks. Seega tõesti, happekoorijaid õhtul kasutades alusta pärast puhastust happekoorijaga, siis võta aminohapete niisutav seerum, kui vajad, võta näoõli ja kõige lõpetuseks kanna nahale näokreem. Ja niimoodi ongi väga hea neid 5 The Ordinary seerumit oma hommikuses ja õhtuses nahahooldusrutiinis kasutada. Suur tänu sulle täna vaatamast ning nahahooldusteemadel kaasa mõtlemast. Me kohtume juba õige pea uues videos.
Enne uut videot on sul võimalus tulla mulle külla minu Instagrami kontole. Leiad lingi video alt või kui paned otsingusse Anni Tsuping. Ilusat algavat suve ning näeme varsti. Olge tublid. Tšauka! Vup, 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 vup.